Avdarma küüyün kurban günündä klisedä yaşayannar hem musaafirlär toplandılar, ki dua etmää. Küüyün yaşayannarını kutladılar Bakannık komitetin başın yardımcısı İvan Kalioglu hem küüyün primarı Marina Kapsamun. İsteerim adamaa büünkü gündä avdarmalılara saalık, kısmet, uygunnuk, ko onnarın aylelerindä herzaman olsun usluluk, ko uşacıkları olsun anaların, bobaların yanında, ko analar, bobalar olsun kolaylık herzaman gözäl hem şen büütmää kendi uşaklarını. Hem dä ko bizdä, hepsimizdä hiç bitmesin inan, inan Allaha, inan yarınkı gözäl günä. Всех жителей Авдарма хотелось бы поздравить с храмовым праздником, пожелать побольше добра, побольше понимания. Bu gün bän isteerim hepsini, kim Mihail adını taşıyêr, hem hepsi yaşayannarı kutlamaa yortuylan. Yortu kutluca olsun. Ko herbirindä olsun saalık, bereket, annaşmak, uzun ömür. Küü ilerlesin, bitki yıllar o belli. Ko ötää dooru da bölä olsun. Развитие его, как и в последние годы, было замечено развитие населённого пункта благодаря жителям Авдармы. Вот чтоб эта тенденция продолжалась и не останавливалась. И Авдарма показывала всем пример, каким образом можно развивать свой населённый пункт своими внутренними ресурсами. Küüyün yaşayannarı da kendi dilemeklerini adadılar Avdarmaya. Kutlêêrım hepsi insannarı Avdarmadan hem bütün dünnedän. Hepsimizdä var Ayoz koruntucu, korusun, korusunnar ayozlar bizi herbir yollarda, herbir fena iştän. Dünnedä olsun mir, barışmaklık, annaşmak hem birlik. Kutlêêrım hepsini avdarmalı insannarı büünkü günnän. Büünkü yortu pek büük. Adêrım hepsinä saalık, uygunnuk, mir hem bereket. Görersiniz, bizdä küü nesoy gözäl, nesoy saalık olsun, saa da bölä olsun her kerä. Olmasın çok, olmasın cenk sade. Biz saa dua ederiz ona, ani olsun mir, olsun спокойствие, saa olsun. Yaamurcuk ta yaadı, te hepsi islää. Arhangel Mihail günü baalı büülü olaylan, angısı dört asir geeri olmuş. O annatma klise için, angısı İeropol kasabasından diil uzak bulunêr hem Arhangel Mihail adını taşıyêr. Kliseyä yakın ilaçlayan tıynık akarmış. O yardım etmiş dilsiz uşaa lafettirmää. Arhangel Mihail uşaan bobasının düşünä gelmiş hem sölemiş, ani kızçaaz içärsä sızıntıdan su, çekedecek lafetmää. Ölä dä olmuş. Aylä şükür etmää deyni ayozu kliseyä yapmış. Hepsini, kim yaşêêr Avdarmada, kutlamaa bu gözäl yortuylan. Hepsini, hristiannarı, kim bu adı taşıyêr, bizi hepsimizi, zerä bu yortu diil sade bizim küüyümüzün kurbanı, bu hepsi hristiannarın büük bir yortusu. Bütün ürektän isteerim dua etmää, ani olsun hepsindä saalık, olsun hepsindä uzun ömür, olsun mir, da biz raat karşılayalım sabaayı, raat karşılayalım avşamı. Ko Allah herzaman yanımızda olsun, ko doorutsun bizi, ko yardım etsin bizä herzaman almaa diil o kararları, angısı bizä bu moment görüner dooru, ama o kararları, angıları Onun bakışına görä dooru. Liturgiyadan sora yaşayannar popazlarlan kliseyä döndülär. Sora adetçä masa koyuldu. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.